Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua hnub no. Ua ntej no koj pab kov like kov share los yog subscribe rau kuv. Yog thaum koj subscribe lawm kuv muaj xov xwm tshiab los yog muaj tej yam tshiab, koj yuav yog thawj tus uas tau ntsib tau pom los yog tau paub yog xov xwm tshiab ntawm no. Ua ntej no kuv yuav los mus piav txog ob kwv tij uas tau ua yuam kev loj heev nyob rau ntawm nkawd lub neej. Ob tug kwv tij ntawm no kuv yuav tsis tham thiab yuav hais txog nkawd lub npe thiab nkawd xeem rau nej sawv daws paub. Yog li ntawd, ob tug kwv tij ntawm no nkawd nyob rau sab Lav Xaus. Nyob nyob muaj ib hnub muaj ib tug Suav ua lag ua luam tuaj ncig mus txog ntawm lawv lub zos. Yog li tus Suav ntawd tau pom nkawd txiv qhov chaw ntawd zoo heev, yog li tus Suav ntawd thiaj li tau hais hais tias tus Suav ntawd mas nws txawj saib mem toj heev. Yog li nkawd ob kwv tij kuj xav hais tias, ub, yog li ntawd ces nkawd thov tus Suav ntawd saib nkawd txiv qhov chaw ntawd seb puas ho yuav zoo npaum li cas thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj txiav txim siab kom tus Suav ntawd saib nkawd txiv qhov chaw uas nkawd coj nkawd txiv coj mus zais. Yog li ntawd thaum tus Suav saib tag tus Suav kuj pom hais tias nkawd txiv qhov chaw ntawd yog ib qhov chaw zoo heev. Yog li ntawd tus Suav ntawd thiaj li tau hais rau nkawd ob kwv tij hais tias nkawd txiv qhov chaw ntawd mas yeej zoo kawg lawm, tiam sis nws muaj ib tug dab nyob puag tim lub pob tsuas puag tid. Yog tias nkawd ob kwv tij pom qab kev thiab no ces nyuj hlis xiab 15 tus Suav ntawd rov qab tuaj, nkawd ob kwv tij coj tus Suav ntawd mus tua tus dab nyob tim lub pob tsuas puag tid, mas thiaj li nkawd txiv qhov chaw ntawd mas haj yam zoo dua qhov qub tuaj. Yog li ntawd nkawd kuj tau ntseeg raws li tus Suav tau hais rau nkawd ntawd cia. Yog li ntawd nkawd thiaj li nyob tos txog hnub cuaj nyuj hlis xiab 15 tus Suav rov qab tuaj. Yog li ntawd thaum tus Suav ntawd rov qab tuaj txog, nkawd ob kwv tij kuj thiaj li tau coj tus Suav ntawd kev mus rau tim lub pob tsuas ntawd. Thaum mus txog tim lub pob tsuas ntawd nws kuj tsis pom dab tsi thiab, tiam sis hauv lub plawv tsuas nws muaj ib koog av me me txaus li ib lub quav tsev nyob xwb. Yog li ntawd tus Suav ntawd thiaj li tau hais rau nkawd ob kwv tij hais tias, tus dab mas nyob ntawm thaj chaw ntawm no, yog li ntawd peb yuav tsum khawb thiab tshem rhuav tshem kom tau tus dab no mus, mas yog li ntawd koj txiv qhov chaw nram liaj ntawd thiaj li yuav zoo tuaj. Yog li ntawd nkawd thiaj li txiav txim siab nrog tus Suav ntawd muab cov av ntawd khawb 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 mus ua cas tsis muaj dab tsi, tiam sis pom ib tug mlom av. Yog li ntawd thaum lawv khawb khawb tau tus mlom av ntawd lawm, tus Suav ntawd kuj muab tus mlom av ntawd nqa mus tsev lawm. Yog li ntawd nkawd rov los txog tsev ib chim tsaus ntuj, ua li cas nkawd txiv los ua npau suav rau nkawd hais ob kwv tij hais tias, neb ob tug dev tsis txim txiaj ntawm neb, zaum no neb cia luag tuaj muab kuv khawb mus lawm, luag coj kuv mus rau txim, muab kuv tsim txom lawm. Yog li ntawd txij hnub no lawm yav tom ntej neb ob tug dev tsis txim txiaj ntawm ko ces neb lub neej ces tsuas tag li ko lawm xwb nawb. No ces thaum nkawd txiv hais li ntawd tas rau nkawd ob kwv tij, tau ib ntus tom qab no nkawd ob kwv tij ntawd mus ua lag ua luam los kuj poob peev tas li lawm, mus ua luam ntoo los kuj poob peev. Yog li ntawd nyob nyob muaj ib hnub tus tij laug thiab tus niam tij kuj tau mus ua luam ntoo. Yog li ntawd nkawd kuj mus muab cov ntoo kuj muag tau nyiaj lawm thiab. Yog li ntawd nkawd ob tus niam tij thiab tus tij laug ntawd lawv mus muag cov ntoo tas nkawd txawm maj ces nkawd cia li ua ntej los mus tsev. Tiam sis nkawd los txog ib tog kev lub kwj ha ntawd ntuj los nag loj heev. Yog li ntawd thaum tus niam tij thiab tus tij laug nkawd los txog ntawm lub kwj ha ntawd ntuj kuj tau los nag loj heev ua rau dej huam loj heev. Yog li ntawd tus tij laug kuj tau txiav txim siab hais tias txawm li cas los tsam nyob tos ib pliag ces dej haj yam loj. Yog li ntawd nkawd thiaj li txiav txim siab los kwm tus dej ntawd hla los mus tsev, tiam sis txoj hmoo tsis muaj. Dej thiaj li tau muab nkawd ib niam txiv ntawd kuav ploj mus lawm. Yog li nkawd ib tug niam tij thiab tus tij laug thiaj li tau tag sim neej li ntawd lawm. Ces thiaj li tshuav tus kwv thiab tus niam ntxawm nrog rau cov me nyuam nyob lawm xwb, tiam sis nkawd ua lub neej txom txom nyem, mus ua dab tsi los yeej tsis tau li. Yog li ntawd qhov tseeb tiag nkawd ob kwv tij twb tsis paub hais tias tus mlom av uas nyob rau tim lub pob tsuas tid twb yog nkawd txiv uas nws twb mus ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj hwv nyob rau nruab dab lawm, nws thiaj li los mus ua tus mlom nyob rau tim lub pob tsuas ntawd. Yog li ntawd nkawd ob kwv tij lub neej kuv muab los tham qhia piav rau peb sawv daws los xaus li no xwb. Yog li ntawd peb yuav tsum nco ntsoov hais tias tus Suav ib txwm caum peb tua puag Suav Tuam Tshoj los txog teb chaws no. Yog li ntawd peb sawv daws yuav tsum ceev faj, txawm hais tias yuav nyob rau sab ntuj twg sab teb chaws twg los yog peb tsis txhob ntseeg txog tus Suav. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias thaum peb sawv daws tau mloog tas lawm yuav ua ib txoj kev kawm rau peb. Yog li ntawd thov ua tsaug ntau ntau rau nej cov mloog lub sij hawm uas nej tseem siv nej lub sij hawm los mloog kuv piav ntawm no. Ua tsaug ntau, vam thiab cia siab hais tias neb yuav rov qab tau mloog dua lwm zaj tshiab nyob rau lwm lub sij hawm yav tom ntej.